Sapang in mobile avet hi aphat na sang in asit na tamzona hi abang game addiction na neywin abang film addiction na neywin abang short film ho addiction na neywin abang nuizat nam ho bet nan addiction neywin phat chom na nei sang in sit na ne tamzona hi ahin tu ni la isai diu hi adolescent or teenage kumsom na ni apat kumsom lagit kika precocious puberty aphat lo na hi ahi mobile waging chapang khatcho amasanga hunglong ding development khatcho ahin nei te ding ti het le musa hitai sit na ham phat na ham wang sei thelo hitai e hota sa hin axis khat aumin hi chu HPO HAI le hypothalamus kiti lo bua lo khat na hi hi hypothalamus hin mi hem ta sa hi emotional control bolin ta sa external hi han internal hi jong da ama hin control bola hi body temperature gil na dang cha theina imut theina chule mood ho jo si a hi hypothalamus hin pituitary gland hormone hi nerve through a chemical signal hi release a bolji a hi pituitary gland hi master gland tin jong a ki he in a hi pituitary gland hin ta sa gland tampi ho hi control a bolji na hi pituitary gland hin ta sa lo khan theina metabolism simna pituitary gland hin hypothalamus akon instruction ala in endocrine system jong hi ki tho khom lona regulated abolji a hi hoi ta in anangai win e hon mobile ep sin ham khat ivet o ham la khat ingai ho ham chule ipilam dol lungial igel ham ichi hin hypothalamus trigger abolin ichi hypothalamus trigger ki bol chu pituitary effect influence ahung so do ji na hi chapang kum som noi lang ho mobile movie reel la sa na khat akivet sa tai ichi movie a chun ki koina ki chop na sang hol ni inyaw cha cha chom cha cha a ki won sexy ho chwa veta na hi ichi a jong hi effect ding a hi effect iti hung ding ham ichi hypothalamus akon in kis peptin secretion min a hi ichi kis peptin tia idea kimin sa ham ichi hi sexual development nang to ki related ki sam kai na ji a hita hi min ki sa hi chule secretion adang dang jong tampi min a hi ichi secretion ho hin pituitary chu develop ti ding ham a hin kai thowin ichi pituitary gland in mi hem ahung khan thit dio sexual relationship ahin nei thei phat le ama machama na ahin to ding ahin aphat lawa mobile vatji gang a hitai ichi pituitary ahung ki tho ahung kha le gonadotropin hormone hung ki release ding ichi GnRH hi ama sanga LH luteinizing hormone le FSH follicle stimulating hormone ichi hi testicle kinta develop hung ding sperm jong kinta develop ding na me ho hi le ovary nabu kinta develop ding chule menstrual period kimapat ding a hi chule pasal ho khamul pasal ho ne mul hi kumsom lagi somlako nang ki pandia chu igelo a hin ichi hi athang pi di jong di a hi tu la in na me atam zo period chapang cha chan aneyowin pasal jong ne mulkin ta ta in anei tawin nei hun phat masanga kimapat a hitai chule adi de in na me ho hi hypothalamus hi pasal asanga sensitive a hi je in na me ho hi effect atam zo na hi ichi affected oya hung ko na oya hung ki panham society hi a hi physical mature a hi tawe a hin adi ipi ham adi lo ipi ham apum het thei pove theory khat ki se anome economic na su se nom le ichelai gama ho chelai gammi ho cho society le a culture o su sit pi in akiti na hi cha te ho hi physical le mentally mature hi gam tawe a hin
adi ipi ham adi ilo ipi ham apum het he da pove ichi rizala imasang uwa akimuna hi ichung a idia ki koiman research abol lo ham reason aji number 1 hi la research bol dia sum alu ni na hi reason aji ni na ignorance imachai het lo je o ham ima het nei nei lo je o ham cha te hi chapang cha cha a pata ong ji nei thei deu hi nam cha te hi chapang cha cha sexually intimacy mun thi ma hin nei deu ham comment in hin bon